Lɛeslama-k a Yugurten. Azul fell-ak a Dda Ɛmer. Yugurten, i s-qqaren Leqbayel, Jugurta s trumit, ilaq ad k-neqqar Yugurten. Akka. A bah, kečč meqqar tseqqay-d akkagi de temps en temps, la yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Arwaḥ. Lemzeyya. Wala ttjur-agi. Atan maquillage akk. Maquillage akk ayen ljir. Iya tura twaliḍ. Ha-tt tessawḍeḍ-d tagi. Voilà. Amek i xeddmeɣ tura, mbeɛd ad d-hedreɣ f lmeɛna n ljir-agi, ur t-xeddmen ara aṭas n medden. Netta yenfeɛ aṭas. Xẓer tura, ma ad d-tesken s lqerb akk tiɛnuẓin-agi, les petites bosses-agi d-yeffɣen akka i ttejra. Tigi merra d leɛcuc, les parasites daxel. Eh ben, mi sen-txedmeḍ la chaux, ad kufrent, abeɛɛuc-nni il respire pas, d ayen il va disparaître, ttejra-nni ad taf iman-is akken ilaq lḥal. Alors, akka d-nniɣ, lɣaci, yeɛni, xas xedmet, walaɣ i ixeddmen, llan i ixeddmen la chaux-agi, mais mačči aṭas. Wiyiḍ stehzayen deg-s, tagi ur t-yettali ara uṭṭuf. Aweṭṭuf ikerh-it, mi d-yebḍa dagi ur yettali ara uṭṭuf ɣef ttejra. Alors, nekk tufiḍ-iyi-d ur stehzaɣ deg-sent, yeɛni, mačči aseggas-agi, ilaq ilindi, d ayen ččiɣ-d rriḥ, ulac lweqt. Stehzaɣ deg-sent bezzaf, i qqimeɣ armi d ass-agi bac ad sent-xedmeɣ ayen tagi. Ilaq normalement cṭaḥ ɣef zik. Voilà, maɛlic. Tura annect-agi, nna-t-id, ḥaǧa tura akda. Mačči kan d ixeddim kan, d ixeddim kan. Ass-agi-nni i d-ḥkuɣ yiwet teqsiṭ s lmeɛna-s ɣef wawal. Awal lɛali, acki yesseqdec akken ilaq. Aṭas n leḥwayeǧ i yezmer ad d-yawin lfayda i bab-is. Smeḥsis-d i teqsiṭ-agi. Yella yiwen umɛaṣi, amɛaṣi kan, yari ubrid, yesɛa lɣella d leɛǧeb, tineqqlin, tijunan, ḥaṣun kda, lbir n waman. Amek i ixeddem? Ixeddem l'embuscade dinna. Mi d-iɛedda yiwen ad ixẓer akk yeswara lɣaci, ad yemmeɣ ad d-ikkes abexsis, ad d-iffeɣ ɣur-s deg weḥd-s, ad as-txelṣ d taqecwalt. Yettɛerri lɣaci deg wannect-agi. Iḥu akkenni, yiwwas iɛedda-d yiwen umsebrid, iruḥ-d mebɛid. Illuẓ, ifud. Ixẓer iwala lɣella, lexrif, wten-t ccrab, d ajanjar, d lmelwi, d taɣani, d abuɣenjur, ḥaṣun. Kul lxir yella. Iɣar: A bab n yiger-agi, a bab n lmelk-agi. Ulac wi d-yerran awal. Wana iɛawed-d kan, nnas waqila yewwi-d Rebbi akelyan, ass-agi di ɛeṭṭik ad t-qeẓẓreɣ. Ixemmem winna ad yekcem, amek ara yekcem, deg wayla medden, taddart taberranit, ur yessin bab-is, ur yessin. Ad iɛeddi, illuẓ, taɛebbuḍt-is, yernu yeḥreq ifad. Ixemmem, yewwet-d n ṛṛay, yenna-yas ad kecmeɣ. Ad kkseɣ rebɛa tbexsisin. D aya. Ad kkseɣ rebɛa tbexsisin, ad kkseɣ anzat, ad sweɣ aman, ad kemmleɣ abrid-iw. Ma yufa-yi-d bab n yiger, ad s-iniɣ a gma d laẓ i lluẓeɣ d amsebrid, ha-t-aya, ur d-wwiɣ ara ad awiɣ, mačči d arraw ara wwiɣ. Kkseɣ kan bezzaf ad ruḥeɣ. Yenna-yas ma ur yi-d-yufi ara, seg rebɛa ttaḥ lxir ad ɛeddiɣ. Yeldi tawwurt s leɛqel, yekcem. Winna iwala-t-id, yenna-yas atan yewwi-t-id Rebbi. Très bien. Iɛawed-d iman-is. Yessekna-d tiskert akkagi s leɛqel, s lemḥadra. Yekkes-d rebɛa tbexsisin. Iɛemmer d abidun n waman i lbir-nni, yessared, yečča, lexrif-nni, yeswa, yekkes fad akken ilaq et tout. Winna yettraǧu, yeẓra rebɛa tbexsisin i yečča. Yettraǧu, xedmen-as tura mi yeswa ad yernu, bac ad s-yessemɣer l'addition. Winna ixẓer, yerfed ifassen-is s igenni. Yenna-yas: "A Sidi Rebbi, rzeq-as ljennet i win yeẓḍan tineqlin-agi. Jɛel-as kada wa kada n ddeɛwi lxir i win ixedmen, iɣzen lbir-agi." Dɣa yeffeɣ-d win iɛelleq tanḥelt, yeffeɣ-d: "Salam ɛlikum." Ma walaɣ-k-id ihi, acḥal d-ɛeggḍeɣ, acḥal ɣriɣ-d a bab lmelk, wacu i d-, yenna-yas: "Lliɣ zedweɣ dihin, maɛlic." Yenna-yas: "Ayen akka rebɛa tbexsisin kan i d-kkseɣ." Yenna-yas: "A gma, mačči d ayla-w, kkseɣ-d kan rebɛa tbexsisin, ad kkseɣ anzaf, ad sweɣ aman, ad ruḥeɣ d amsebrid, yebɛed wansi d-ruḥeɣ." Yenna-yas: "Rnu, ad teččeḍ arma terwiḍ, rnu ččar aqelmun-ik, awi ad teččeḍ deg ubrid, ad k-d-rnuɣ tayeḍ, ma tɛeddaḍ syagi, lweqt i d-tɛeddaḍ d lweqt n lɣella, ur ččiɣ war yiwen, kcem-d ar yiger-agi, ečč tawiḍ. D ayla-w, ulac wa ad d-ihḍren yid-k." Win yeqqim yefreḥ d leɛǧeb, yenna-yas: "Ad k-d-rnuɣ tayeḍ nniḍen. D kečč i d amezwaru i yeččan lexrif-iw baṭel. Wiyiḍ, kra n win yeččan tabexsist ad ixelleṣ taqecwalt. D wagi lqanun-inu." Yenna-yas: "Kečč aql-ik Dɣa winna yewhem, yenna-as: "I leɛnaya Ṛebbi, ma tenniḍ amek yeɛni i yi-tessemxalfeḍ d lɣaci? Tessemxalfeḍ-iyi d lɣaci, wiyaḍ ad teqqareḍ win yeččan tabexsist ad textiḍ ad ixelleṣ taqecwalt, akka d-teqqareḍ ečč, awi, uma tɛedda ad as-tiniḍ akka iḥaseb Ṛebbi ma d-tmiɛeḍ ara." Cuf, yeɛni, pourtant ur nemyussan ara, nekk yid-k, yeɛni, leɛmer t-nemẓer. Yenna-as: "Mačči d nekki i k-yessemxalfen d wiyaḍ, d kečč i ixulfen wiyaḍ." Yenna-as: "Tamezwarut, teɣriḍ-d, ma yella lbab n yiger-agi ur teqsideḍ ara ad takreḍ." Yenna-as: "Tkecmeḍ, tekkseḍ, tecniḍ tiskert s leɛqel, tekkseḍ rebɛa tbexsisin, ẓriɣ ur terwiḍ ara s rebɛa tbexsisin-nni, meɛna tebɣiḍ kan ad tekkseḍ nnzaf." Yenna-as: "D tidet." Yenna-as: "Wamma d wiyaḍ, ad d-igaber, ad d-ixẓer akk kullec, ad d-iffel, ad d-ikkes tlata tbexsisin, ad iɛreḍ ad yerwel, ad s-iɛerju, yeḥwaǧ-ik uqehwaǧi, ad ixẓer, ad d-iwali argaz tawenza-s tekres, yerna tafus-is ɣef lqers, ad yerfed, ad s-yini: "Xelleṣ d'abord, kečč lexrif ur tettxelliṣeḍ ara." Meḥsub, yeɛni, lmeɛna-s, awal lɛali, xẓer tura awal-agi ɣer umɛaṣi-agi, yernu wiyaḍ akk, wiyaḍ akk, yeɛni, yettxeṭṭi-ten, wagi, yenna-as: "Tinin t-yifen merra, tmennaḍ-iyi ad kecmeɣ ɣer lǧennet. Amek tebɣiḍ ad k-xeṭṭiɣ? C'est pas possible. Ur amek ara." Ha? Tagi d lmeɛna, a mmi, zik-nni, nettɣima di tjemmuɛa, nufa-d imɣaren, neḥku-d tajmaɛt zik-nni, c'est une vraie école. C'est une vraie école. Smektayeɣ-d d leɛǧeb, necfa-d imɣaren i ixedmen la Première Guerre mondiale, necfa-d imɣaren i ixedmen la Deuxième Guerre mondiale, iruḥen ar l'Indochine. Syagi iruḥen ar l'Indochine. Eh oui. Imi d Fransa i ḥekmen, anda s-yehwa awil, bien sûr. Alors, ma ad qqimen di texxamt iɛeṭṭaren, taxxamt iɛeṭṭaren-agi, yal taddart di tmurt n Leqbayel tesɛa taxxamt iɛeṭṭaren. D acu nekkni ur npisisem, nekkni taxxamt iɛeṭṭaren, nerwa taxxamt inebgi Rebbi, taxxamt umsebrid, kda, bon. Maɛlic, mais yiwen le rôle-nsent merra, taxxamt iɛeṭṭaren-agi, ad s-rnun taxxamt tamecṭuḥt à côté, et au passage, win ara d-iɛeddin, imir-nni ɛumen les artisans, les petits artisans, wa yeznuzu taɛeṭṭart, wa yettreqqiɛ tibardiwin, wa ixeddem iɣerbalen, wa, lḥaṣun kul yiwen d lfekra-ines, yeɛni acu, alors, taxxamt iɛeṭṭaren i gganen. Adagi, anda yewweḍ, yella wanda yeṭṭes, yella wanda yeṭṭes zzayla-ines. Zzayla-s, ad s-d-awin amuqel, lqerḍ, ara tečč, nca ad s-d-awin imensi. Tagi, yeɛni, tella, c'est une valeur kabyle, ulac, yeɛni, ulac anda tt-xeddmen, ala nekkni. Nettɣima i tejmaɛt, ass-agi tura, ulac tajmaɛt. Acḥal d win d-yennan ad truḥeḍ ara, anda ara d-ruḥeɣ? Xedmet tajmaɛt, ma d-ruḥeɣ ara, au moins ssaɛa deg wass, au moins. Parce que d'abord tagmat tettṛebbi-d di tejmaɛt. Ssamuḥa tettili di tejmaɛt. Xas mcuffen sin ma ttemyigaren daymen di tejmaɛt, ur ttɛeṭṭilen ara ad ikcem ucuffu-nni, parce que myeḥwaǧen i sin. Fehmeḍ? Ass-agi tura, akka, ad tt-iḥudd Rebbi, bah, tbeddel ddunit kamel, tbeddel, bah, ad neqbel, akken yebɣu yili lḥal. Eh ben, ǧǧiɣ-awen lehna d lxir, ar tikkelt nniḍen, ncallah.